Signorina. Le, mhux se nitkellmu fuq xi xbejba briħa ta' fjuri li tqanqal il-qlub imxen għall-imħabba. Din hija l-kanzunetta tas-sajf 2019 f'Malta, bl-isem propja huwa bl-Ispanjol, Señorita ta' Shawn Mendes u Camila Cabello. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you know I love it when you call. Man jitkellem ma' Jason Camilleri, prezentatur fuq programm tar radju li għalina daqsxejn dwar is-suċċess ta' dawn iż-żewġ artisti. Sajf li għadda kanna Despacito anke Don't Call Me Up ta' Mabel. Kanna ħafna diski popolari palissa u koll, ma biz naħseb Señorita hija waħda minn dawk li tagħmel hit fiċ-charts għaddejja tajjeb ħafna enormi. Din il-kanzunetta tal-ġeneru pop palissa hija t-tielet l-aktar kanzunetta popolari fiċ-charts mużikali. L-iktar silta li qed tindaq palissa hija Old Town Road tal-ġeneru pop ukoll. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. One News tkellem ukoll mal-preżentatur b'esperjenza kbira Louis Vella li semmilna diversi artisti li qed jagħmlu suċċess f'dan l-istaġun jikwi. U fis-sajf hemm kanzunetti pereżempju Ed Sheeran, Justin Bieber, Taylor Swift, dawn ma kollha kanzunetti li ovvjament tinkludihom kultant fil-programmi mużikali għax huma kanzunetti mitluba u ma kanzunetti taċ-ċarts, kanzunetti tas-sajf. Intant Jason Camilleri temm jgħidilna li fi żminijiet tas-sajf bosta ġeneri partikolari ikunu aktar popolari milli fix-xitwa. Fis-sajf pereżempju jindaqqgħu aktar mużika Latin, salsa, reggaeton popolari ħafna bħalissa. Imma mbagħad ikun hemm dawk it-tip ta' classics illi tal-80s u 90s illi tkun tiddoqhom ukoll in-nies ikunu jriduhom. Tipo pereżempju Summer is Crazy tan-90s u hemm ħafna diski wkoll tal-80s. Biss però naħseb jiena jibqa' popolari ħafna il-pop music huwa popolari immens. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.